the kingdom. Sega ni kena ibalebale ni da sa lewe ni matanitu vakalomalagi, se sa lewe ni matanitu ni Kalou, sega. Baleta e dodonu me na kune na nodaru itovo kei na nodaru ivalavala na matanitu cava daru lewena. Kaya vei keda na iVolatabu, dou kakua ni vakasini kemudou, na Kalou sega ni vakalailai. Ko ira na dau yalewa, ko ira na dau dara, ko ira na dau qaravi matakau, ko ira na viavia tagane, ko ira veimoceri vakatagane. Ko ira na dau butako, ko ira na dau kocokoco, ko ira na dau mateni, ko ira na dau vosa vakacaca, se ko ira na dau veivakacacani, ko ira na dau kovekove, ko ira oqo e sega ni nodra na matanitu ni Kalou. So vei kemudou ka va tu ya e liu. So vei keda, wili kina o yau vosa tiko oqo, keda va tu ya e liu. Emeni. Na vosavosa ca, na vosa leqa, na vosa ni veiwali ca, na vosa ni veidreava. Keda kila kece tu, vakabibi keda na iTaukei. Na noda draki tu ni bula ya. Hallelujah. And I want to challenge our life today. Au vinakata mo bolea na noda bula nikua. Turaga, marama, cauravou, na goneyalewa eda vakarorogo tiko nikua. Au sa vakarau lako ki na naba ono. Emeni. Naba ono, e tukuni tu kina ko ira na dau mateni. Drunkenness, e? The drunkard will not inherit the kingdom of God. Qo na vanua au vosa tiko kina ena siga vinaka nikua. Au taura tiko na taba tiko oqo na yaqona ni Viti. Ia wili kina na yaqona ni Viti, na uburu, ceruqulu, marijuana, na ice, kena veimataqali ko e tu qori. Kedaru na sega ni rawata na matanitu ni Kalou. Sega, sega ni nodaru. Ya na vuna sa rui bibi kina. Au raica tiko na levu ni basulawa ena restriction e lako tiko nikua. Baleta rau tiko ruarua i cake o rau na mateni. Ia, na ka au tukuna tiko kina na gunu yaqona, baleta na gunu yaqona e tarai keda vakalevu na iTaukei. Qai dau balavu na noda dabe. Haleluya. Vakasamataka tiko na italanoa, tabaki tiko na newspaper e rua. Na italanoa ni dua na turaga ni tasiri. Lai gunu yaqona sara i Tavua. Haleluya. Au sega ni kila se lako vakacava ni sogo tu na boda. De dua e takoso mai Monasavu qai siro yani. Au sega ni kila. Ia nona lako ya, lai vakavuna na nona lockdown o Tavua. Sa toro tiko. Tabaki tiko na newspaper nikua na nona rarawa tiko na Tui Tavua. Gone turaga na Tui Tavua. E donu ga. E dina ga. E dodonu ga me rarawa. Keda kece eda na rarawa. Ni sa tukuni tiko me kua. Ka sega, caka tiko ga. Drinking kava or getting drunk, it's a sign of disobedience. Amen. Au vakasamataka, up and down tiko na noqu qaravi tavi tiko o Raiwaqa, se u lako e sala dua, vata i Raiwai, se u takoso ga mai vaqo i Raiwaqa, Milverton. Na tuki yaqona caka ga. Na qai rairai loma ni bareki, e rawa ni rairai vinaka tiko. E rawa ni rairai vinaka tiko na gaunisala taucoko. Milverton, rawa ni rairai vinaka tiko. Ia e vakacava i loma, rawa ni curumi tiko ga. Ya na vuna sa rui tete kina vakasau, e tete vakasauri qai tete vakalevu, mai Monikoso, mai Narere, mai Makoi, sa via ruru sobu qo. Baleta cava? Ni lockdown taki, na dali, sega ni caka rawa. O ratou na mataivalu wai. Baleta cava? Qo, au sa tukuna oti, qo e dua na vuna levu na super spreader. O koya e supersonic spreader. E? Sega wale ga ni super spreader. Ke o vakarorogo tiko nikua, o vakaitavi tiko vakamatanitu, o vakaitutu tiko vakamatanitu. E levu tale ga ko ira ko ra tiko na veiotela, na ka era cakava tiko ni ra lesu mai na shift. Vakadinadinataki eso na neitou staff. E? Caka tiko na gunu yaqona, veicurumi tiko na rumu. Ena nodra lai gunu yaqona. Haleluya. Veiwekani, siga vinaka nikua, ni gauna da sega ni rokova kina na lewa, na gauna da sega ni rokova kina na ka e vinakata na Kalou, qo na ka e yaco tiko. Da na qai veibilibili vaqo, veidusi vaqo, sega. Na Kalou sa kaya oti tu mai. Kaya oti tu mai. Keda da vakarau curuma vakatabakidua tiko ki na kava drinking, ki na yaqona drinking. Kevaka o iko dua na dau gunu yaqona, se dua na wekamu gunu, wasea kina, wasea kina. Ni se live tiko qo, live tiko ena Vukelulu qo, wasea rawa vei koya, wasea rawa vei koya. Na itukutuku qo me kila ko Viti qo, na itukutuku me rawa ni lutu kina 75%. Au tukuna vei na permanent secretary ni bula. Haleluya. Au kila na last year, before the last week of May, au tukuna, kevaka dou vakatabuya na gunu yaqona, ena sega ni tubu na mate qo, reduce by 75%. Kemudou qai cakacaka ga mai na 25%. Nomudou musuka ga, baleta na yaqona e caka tiko kina na bilo vata, na gusu vata, na weli vata, na kavuru vata, na ijibi vata, na dabe vata, na veivolekati vata, na vuluvulu vata. Haleluya. E levu na vatavata. Sa levu na vata, sa vatavata, sa qai cici tiko kina na virus, e cici tiko na vata.